Matthew sut Kipana Thupha bung 16. Mihon melchihna angeh u. Chang 1. Chuin Pharisee ho le Sadducee ho ahenga ahungun, apatepnan vana kona melchihna khat avetsahna dinguvin athumun ahi. Chang 2. Aman adonbut in, nanghon nilhah le vansan asoh e, kho pha ding ahi natiuve. Chang 3. Chule jingkah le vansan asoh in van anem e, kho phalou ding ahi natiuve. Nanghon van umchan suhtoh jeh vang naheuvin, phat umchan melchihna nasuhtoh theipouve. Chang 4. Migilou mijong khanga miten melchihna ahol uve. Ahinlah Jonah melchihna tailou adang kipelou ding ahi, ati. Chuin amaho chu adalhan achemang tai. Pharisee ho le Sadducee ho phatlou chol tobang. Chang 5. Chuin gal langkhat agalkaiyun, aseijuiten changlhah ahin pohhai tauvin ahi. Chang 6. Hichun Jesun ajah uva, Pharisee te le Sadducee te chol lah a chingtheiyun kihong phauvin, ati. Chang 7. Amaho chun, Ehe, changlhah ikeng tapouve, tin akihoulhiuvin ahi. Chang 8. Jesun hichu ahedoh in ajah uva, Vo tahsan lhom ho, changlhah naneilou jeh uva ibola kihouhou nahiuvem? Chang 9. Mi 5000 changlhah phenga a chu paipeh ijat naloudoh uva? Chang 10. Chule mi 4000 changlhah pheng sagi a chu longkai ijat naloudoh uvem? Hichu hedoh lou lai, chule gel jong geldoh lou lai nahiuvem? 11. Keiman nangho jah a changlhah thu kasei ahipoi, ibola helou nahiuvem? Pharisee ho le Sadducee ho chol lah a kihong phauvin kati ahibouve, ati. 12. Chutah chun changlhah chol lah a ati hilouvin, Pharisee ho le Sadducee ho thuhil lah a chingtheiyun ati ahi chu ahedoh tauve. Jesu koiham ti Peter in aphondoh. 13. Chuin Jesu Caesarea Philippi gamkol sung ageijin aseijuite jah a, Mihon Mihem Chapa hi koi ahi atiuvem? tin adongin ahi. 14. Chuin amahon, Kimkhat in John Baptist ahi atiuvin, kimkhat in Elijah ahi atiuvin, kimkhat in Jeremiah ahi, ahilouleh themgao ho lah a khatpen ahi atiuve, tin aseiyun ahi. 15. Aman amaho jah a, Nanghon la koi ahi neitiuvem? ati. 16. Chuin Simon Peter in adonbut in, Nangma Pathen hing Chapa Christa chu nahi, ati. 17. Chuin Jesun adonbut in ajah a, John chapa Simon, anunnom nahi, ijeh inem itile tahsaphe le thisan in aphondoh hilouvin, vana um kaPan aphondoh joh ahibouve. 18. Chule keiman jong nangma jah a kasei ahi, nangma Peter nahi, chule hiche songpi chunga hi kahoubung kasahdoh ding ahi, chule mithi kho kulkotpin aneh jou lou ding ahi. 19. Keiman nangma vangam kot heh kapeh ding nahi, chule leiset chunga nangman nakhachan chu vana jong kikhah ding ahi, chule leiset chunga nangman nahonchan chu vana jong kihong ding ahi, ati. 20. Chujouvin ama Christa ahi chu koima jah a seidoh hih un, tin aseijuite chu ahilchah in ahi. Jesun athi ding asei masa. 21. Chuche jou chun Jesu Christan Jerusalem a ache a, upa ho le thempu pipu ho chule danthu sun ho a kona thil tamtah athoh a, chule akitha a, chule ni thum nia kaithouva aum tei ding dan jeh chu aseijuite ahil pan tan ahi. 22. Chuin Peter in ama chu apuidoh in, Pathen lungsetnin chutobang chu nachunga chulou hel ding ahi, tin abelhatan ahi. 23. Ahin ama akiheiyin Peter jah a, Kanung lama chen, Satan, nangma keima dingin kipallhuhna nahi. Nangman Pathen thulam gel louvin mihem thulam jeng nagel e, ati. 24. Chuphatnin Jesun aseijuite jah a, Koi hile kanung eijui noma chun ama kingaitom henlang, athingpel kiput henlang, kanung hinjui hen. 25. Ijeh inem itile koi hile ahinna huhhing noma chun achan ding ahi. Amavang koi hile keima jal a ahinna chan a chun akimu ding ahi. 26. Ijeh inem itile min vannoi leiset apumpi nei henlang, ahinna chan tale a ipi phachom ding ham? Ahiloule min ahinna lhenga ipi apeh ding ham? 27. Ijeh inem itile Mihem Chapa apa loupina a avantilte toh hung ding ahi. Chule chutengle aman mi athilbol dungjui cheh a asansah ding ahi. 28. Tahbeh a kaseipeh nahiuve, hikoma dingho kimkhat hi Mihem Chapa agama ahung amu kahseuva thina tepkha lou ding aum uve, ati. Pathen in athutheng iboncha diuvin phatthei eiboh peh tauhen.